Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa billahi hauli wa i'tisami wa quwwati wa ma li illa sitruhu mutajallila. Fa ya Rabbi antallah hasbi wa 'uddati alaika i'timadi dhari'an mutawakkila. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Arèya cè' bânnya'an partanyaan hubungan bân tellasan Idul Adha. Cè' bânnya'an partanyaan maso' dâri WA bân dâri cem-macemma, telpon bân samacemma. Maka, ma'lè ta' coma orèng-orèng jhâu sè tao bân santrè. Tao kèyanan bân dhâggi' sè bhâkal ajâwâb kamoskèlanna masyarakat neng è romana dhibi' sè bâng. Maka engko' nerrangngaghina bâk lowas tentang kurban, karana ghi' bâktona kurban rè ghi' abit. Pola dhâddhiyâ kamanfaatan dâ' ka bhâlâ tangghâ jhughân sè abhutoaghi ngaonèngè hokomma kurban. Partama, kurban panèka sunnah, ya. Kurban panèka sunnah. Dhâddhi, ta' wajib akurban mon ta' kèng andi' nadhâr. Lamon bâdâ partanyaan, ka'emma mon bâdâ orèng ghi' ta' akèka, jhâ' ta' èkèkaè pas ta' akèka. Kemudian ghi' ta' akurban. Ponapa ajhungadhâ'âghina akèka, ponapa ajhungadhâ'âghina kurban? Otabâ pasanan sèttong embi' pas niyat duwâ'. Bhidhâ mon jhât embi' endu'ân, sèttongnga niyat kèka, sèttongnga niyat kurban. Sepakat nèka kabbhi, ya. Lamon embi'en sèttong, maka ghâpanèka ta' napa bhunten jhungadhâ'âghi kèka. Karana kèka saamponna kasunnatan panèka ka rèng towa ta' èlakonè, bân ampon dewasa, maka kasunnatan nèka ngallè ka ana'na, kan? Ngallè ka ana'na. Sehingga mon ngallè ka ana'na, bhâghus ana'na panèka alaksana'aghi sunnah sè tèbâ ka abâ'na dhibi', kemudian dhâggi' akorban. Tapè bâdâ dhâbuna Imam Romli, embi' sèttong, ghâpanèka bâgi orèng sè ghi' ta' akèka, terro akurbana, cokop èniyatè langsung kèka bân èniyatè kurban. Nèka bhâghus, nèka ta' napa ètoro' nèka, upamana ta' andi' embi' du'ân, noro' nèka ta' napa. Dhâddhi sambi niyatè napa? Kurban sambil niyatè kèka. Mon bâdâ orèng ngoca'aghi, "Bhunten jhungadhâ'âghi kurban, karana kèka nèka kawâjibhânna orèng." Asalla sunnat ka eppa'na, tapè samponna eppa'na nèka ta' alako, sunnatta ngallè ka ana'na. Sambing ketika ana'na ghâpanèka akèka, mestinya kan mon ta' èkèkaè kan ta' berri' syafaat, ya kan? Ketika ana'na panèka akèka, maka ana' panèka salaèn dâri akèka nèka tamaso' birrul walidain, karana dhâggi' bhâkal bisa kèng nyafa'atè dâ' ka rèng towana saamponna akèka dhibi', ngatè. Pon. Sè biyasa, nèka neng madhab-madhab Syafi'i bhâi. Sè biyasa, ghâpanèka neng è madhab kita, sè cokop omorra sapè bân embi' sè cokop èkakurban èngghi panèka ampon kodhu omor 2 taon. Mon sapè èngghi ampon 2 taon bân ampon maso'a taon nomer 3. Sapanèka jhughân embi' kacang, èngghi ampon 2 taon maso'a nomer 3. Mon embi' kèbâs, ghâpanèka omor sataon. Otabâ pongka', pon pongka'. Sanajjhân ta' omor sataon, mon embi' kèbâs, sanajjhân ta' omor sataon, pokok la lebbi dâri 6 bulân, bân olama èkèngèngaghi. Salaènna ghâpanèka, tadâ'. Harus napanya, an-na'am èngghi panèka embi' otabâ sapè mon è ka'ènto, èngghi mon neng è Mekkah, mungkin è Arab ghâpanèka onta. Laènna panèka neng è madhab kita ghâpanèka tadâ'. Sabâgiyân dhâbu bâdâ dâri dhâbuna Ibnu Abbas, bagi orèng sè terro akurbana sè ta' napa nyan, sè ta' mampu, jhât laèp ongghu, bânnè kèng èp malaèp, laèp ongghu. Dhâbuna Ibnu Abbas ghâpanèka, è madhab Ibnu Abbas nèka ngèngèngaghi, ngollèyaghi akurban kalabân napa? Ajâm otabâ bânnya' èngghi. Ghânèka. Ghi nyarè sè rajâ kèyanan sè omor 2 taon kèyanan, yâ. Pon. Tapè ulama ta' nerrangngaghi, bhunten. Lè nèka èkahèlapè napa kèngèng napa bhunten ta' ètoro' nèka? Bâdâ adhâbuwâghi ta' kèngèng, akadhi madhabbhâ sahabat sè laèn. Bâdâ adhâbuwâghi mon darurat ètuntut ca'èpon ta' napa la, terpaksa jhâ' rèng la ta' andi'. Ta' napa noklet ka panèka ca'èpon. Bâdâ sè adhâbuwâghi, yâ. Bâdâ kan? Èngghi bâdâ. Pas kodhu salamet dâri cella. Pon, kodhu salamet dâri napa? Dâri cella. Kodhu ta' butang, èngghi. Kodhu ta' tèpang sè cè' sangeddhâ. Kodhu napa nyamana èngghi? Kècèk ta' kècèk. Kodhu ta' ghering sara sè adhâghing aobâ ghun ghering nè' sakonè' rèkan jhâ' sakèng orèng ghun dheng-bhindheng cèthak. Lo-nyello cèthak ghun èngghi, yâ. Nèka ta' ponapa, bhunten. Pon. Bân tadâ' anggota-anggota sè tekkor, pokokna ghi' ta' cella èngghi, ta' cella. Mon ghun pang-tèpang nè' sakonè' ta' kongse, jhât-kejjhât nè' sakonè' ta' kongse cè' paddhângnga, otabâ ghering nè' sakonè' ta' sampè' ka ghering nèka ngobâ dhâghing. Nèka dâ' remma pagghun. Kèngèng. Ampon. Pas èterrangngaghi sareng ulama, embi' sèttong ghâpanèka cokop kaangghuy orèng sèttong, sebbhudhân orèng sèttong. Manabi sapè ghâpanèka kèngèng sebbhudhân orèng kapètto. Embi' orèng sorang, sedangkan sapè panèka orèng kapètto. Bân orèng sè akurban embi', ompamana ghâllu embi', akurban embi'. Ka'ènto embi' kurbanna kaulâ. Kèngèng ngampongngaghi ghânjhârânna. Ngampongngaghi ghânjhârân, ya Allah, è dâlem ngampongngaghina ghânjhârânna panèka jhughân eppa' parèngè jhughân, anu parèngè jhughân, ompamana. Anèka kèngèng. Tapè ta' ollè bhunten mon ngampongngaghi nyamana neng sèttong embi'. Embi' panèka kurbanna kaulâ bân eppa'. Anèka kan berarti anuwaghi napa nèka? Orèng kaduwâ. Nèka ta' kèngèng. Sapanèka jhughân sapè. Ghâpanèka, ompamana tong-sèttongan nèka ngampongngaghi ghânjhârânna kaluwargana, nèka ta' napa bhunten ollè. Sapè sè èkapèttowèn, ollè èkapèttowèn, tapè bânnè andi' artè mon sapè kodhu orèng kapèttong, bhunten. Orèng sorang akurban sapè jhughân kèngèng, karana ta' èsarattaghi bhunten. Ghun mon èkapètto'na rèkana nèka ta' napa. Ollè, ghi. Tapè kèngèng orèng sorang ghâpanèka napa? Pas akurban sapè rèkana anu, ompamana ta' napa bhunten ollè. Upamana èkambulin, nèka èterrangngaghina bâk luwas ka santrè. Polana mangkèn lakaran hubunganna kalabân bâktona nyembelli, dhâddhi sè katon penting, catet, sè ta' penting ghi kènga'è, sè èanggep ta' penting kènga'è. Ollè sè kapètto ghâpanèka anèyat acem-macem. Sèttonga anèyat kurban, sèttonga anèyat kèka. Sèttonga anèyat napa upamana dam upamana èngghi, kafarat upamana èngghi, ya. Maka kènè kèngèng. Pon. Dhâddhi kapètto. Pas bâdâ partanya'an, "Kadhi ponapa manabi neng è sakola na'-kana' ghâpanèka sombhângan mellè sapè otabâ mellè embi'? Sakanca'an napa neng è sakola'an panèka mellè embi', orèng 50 panèka ollè embi' tong, pas èkakurban. Kadhi ponapa? Essa ponapa bhunten?" Lamon kurban sè èmaksod kurban udhiyah, ya, ghâpanèka ta' tamaso' bhunten, tapè essa sebagai taqarrub, ya. Bânnè kurban, tapè taqarrub. Èngghi panèka nyoprè semma' dâ' ka Allah kalabân asadaka. Tapè bânnè kurban sè udhiyah. Èngghi, napa nèka? Taqarrub. Karena udah sedekah, terserah règhâna nèngghi. Tapè karena ta' cokop ka syaratna napa? Karena ta' ollè règhâna mopah sebbhudhân rèng 50 neng embi' tong umpama nèngghi. Pon. Samangkèn jhughân. Kadhi ponapa? Kurban can ghellâ' macem duwâ'. Dhâddhi asalla kurban panèka sunnat bân ta' dhâddhi wajib kecuali kalabân nadhar. Tapè tor kadhâng orèng nèka oca'an nèka pasanan madhâddhi hokomma nadhar, ta' kata nadhar, tapè madhâddhi hokom nadhar. Baik kèka otabâ napa? Otabâ kurban. Mon sè nadhar, maka dhâddhi wajib. Karena dhâddhi wajib, maka ghâpanèka ta' ollè adhâ'âr sanajjhân sakonè'a. Ngartè, ya? Dhâddhi mon dhâddhi wajib, kurban panèka dhâddhi wajib kalabân nadhar, maka ghâpanèka ta' ollè adhâ'âr sanajjhân sakonè', otabâ ta' nadhar. Dhâddhi, kaulâ mon èparèngè bârâs anadhar akurbana taon dâteng. Ghi ampon, kaulâ mon bârâs can ghellâ' akurbana sadumalem. Karena ghi' napa? Bâkto panyembelliyan kurban. Wajib nèka, ta' ollè adhâ'âr, ngartè? Sanajjhân sakonè' ta' ollè adhâ'âr bagi sè akurban bân orèng sè wajib ènafakaè. Bân orèng sè wajib ènafakaè. Bâdâ bânnè nadhar, tapè ahokom nadhar pasanan. Èngghi panèka ketika ngoca', "Nèka kurban kaulâ." Embi' nèka embi' kurban kaulâ. Nèka dâ' remma nèka? Dhâddhi, ahokom nadhar. Saamponna èsebbhuttaghi kurban kaulâ otabâ kèka kaulâ, nèka kèkana kaulâ nèka. Embi' kèka, nèka embi' kèka, nèka embi' kurban. Maka ghânèka langsung dhâddhi ahokom nadhar. Saamponna èkoca'aghi, èmotlakaghi, èocol kennèng ta' èkoyidin cacana ghâpanèka, nèka kurban kaulâ, nèka kèka kaulâ, nèka langsung ahokom entar maso' dâ' ka wajib, ngartè? Jhâ' sakènga dana rè kan maso' ka napa langsung? Sanajjhân ta' ngoca' napa? Nadhar. Pon. Mon ngoca' nèka kurbana kaulâ, embi' nèka kurbana kaulâ, sapè nèka kurbana kaulâ, embi' nèka kèka kaulâ, upamana padâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng mellè sapè otabâ mellè embi' dâri pasar, saamponna neng è lorong ètanyaè bi' orèng, "Ma' mellè sapè? Ma' rajâ ghânèka, napè ghânèka?" "Apa jârèya, Lè'?" "Ma' rajâ bân ano." "Iyâ, arèya tang kurban. Sapè rèya arèya kurban. Arèya bân ko' èdhâddhiyâghi kurban rèya la." Anèka dhâddhi hokom napa? Nadhar sè ta' ollè adhâ'âr sama sakalè, bân dhâddhi wajib nèka. Tapè, mon orèng ghun ngoca' neng tengnga jhâlân, ètanyaè, "Ma' mellè sapè?" "Èngghi nèka èkakurbana dhi kaulâ." Tanyaè dhi orèng, "Ma' mellè embi' rajâ?" "Èngghi èkakurbana." Otabâ dâ' emma' bânjâ, entar ka pasar. "Apa?" "Mellèya sapè." "Terro akurbana ghulâ." Mellè ongghu pasar. Anèka dâpa' ghi' 2 taon omor. Èngghi. "Ma' ano 2 taon sampèyan, akurbana ghi?" "Èngghi ghulâ terro akurbana bilâ napa?" Bân kaulâ terro èkakurbana. Mellè. Otabâ can sè ghellâ' kaprana ghâpanèka, samponna dâpa' ka tengnga lorong, ètanyaè bi' orèng, "Apa jârèya ma' mellè sapè bâ'na?" "Iyâ, engko' akurbana, ko'." Akurbana bilâng tellasan akurban. Maka sapè nèka ta' dhâddhi wajib, bhunten. Karena ghi' ghun ajhânjhi ngabârraghi jhâ' èkakurban bilâ tellasan. Bhidhâ bân ngoca' nèka kurban, nèka kurban. Dhâddhi. Tapè mon kaca' èkakurbana, ghi' bânnè ghi', ngartè? Nèka padâ bân kaulâ ghi', napa ma' mellè sapè? Kaulâ terro akurbana. Ta' dhâddhi, bhunten. Ta' dhâddhi ghâpanèka. Pon. Dhâddhi mon ngoca' nèka kurban, nèka kurban kaulâ, langsung dâremma. Dhâddhi. Nèka bân kaulâ èkakurbana, bhunten, ta' langsung dhâddhi wajib, èngghi. Pon. Samangkèn. Napa nyamana? Ngoca'aghi ka bâkkèlla, "Nèka belliyaghi, nèka kurban kaulâ," langsung dhâddhi wajib. Dhâddhi dâ' remma carana, osa kabâlâ jhâ' nèka kurban kaulâ sè sunnah. Dhâddhi panèka, kodhu kabâlâ. Dhâddhi, oca'aghi sapanèka jhughân sanajjhân ka bâkkèlla, ghâpanèka kabâlâ'aghi. Mon jhât abâkkèllaghina sampèyan. Dhâddhi, upamana sampè' ngoca' sakalè, maka ngoca' "Nawaitul udhiyatal masnunah." Kaulâ aniyat napa? Kurban sè sunnah. Ampon dhâddhi sunnah, berarti mon sapanèka ollè adhâ'âr dhâggi'. Nèka masalah ollè adhâ'âr ta' ollè adhâ'âr. "Fa in iqtasara ala nahwil udhiyah, sarat wajibatan. Yahrumul aklu minha walau min jahilin." Pon. Dhâddhi mon ngoca' ghâpanèka napa nyamana? Panèka napa nyamana kurban malolo? Maka ghâpanèka dâ' remma adhâddhiyâghi wajib sè ta' ollè adhâ'âr. Dhâddhi bhidhâ antarana èkakurbana bân kurban, pon. Lamon èkoca'aghi, "Napa ghânèka sè ètegghu' sampèyan? Sapè ghânèka ma' sapanèka?" "Ghânèka kurban." Anèka ca'èpon napa? Langsung dhâddhi. Tapè bâdâ ulama sè adhâbuwâghi napa? Ta' dhâddhi mon orèng awam èka. Èngghi panèka pendapatta Ain Shin. Ali Syabra Mallasi. Pon. Tapè walaupun panèka dhaif, tapè anèka mon ngoca' nèka kurban. Tapè mon ngoca' ghi' èkakurbana, bhunten, ta' dhâddhi. Ta' langsung dhâddhi wajib, ngartè? Pon. Anèka masalah ollè adhâ'âr ta' ollè adhâ'âr. Samangkèn mon èbhândhing, ka'emma rajâ ghânjhârânna èkanadhâr èpadhâddhi wajib, bân ghânjhârânna kurban èpadhâddhi sunnat abâ' ollè adhâ'âr. Rajâ'ân wajib ghânjhârânna, iyâ. Kurban èdhâddhiyâghi kurban wajib èkanadhâr, nèka bân kaulâ anadhâr akurbana. Dhâddhi kurban wajib. Atabâ nèka bân kaulâ èbelliyâ aniyat kurban. Karna cokop tèka ta' ngoca' anu, pokok èkaniyat. Dhâddhi kurban sunnat. Ollè adhâ'âr, ka'emma rajâ ghânjhârânna, iyâ rajâ'ân sè wajib. Karna tadâ' carètana bhârâng sunnat panèka mennang ka wajib kecuali macem tello'. Ngartè, yâ? Pon, sè macem tello' napa anjân? Èkompollaghi bân ka syair è dâlem dhâbu. "Wal fardu afdalu min ibadati nafilin hatta walau qad jaa minhu bi aksari illa tatahhura qabla waqtin wabtidaan lissalami kadzaka ibral mu'siri." Pon. Terros, ghâpanèka ponapa perbedaan è antarana adu'um dhâghingnga kurban bân dhâghingnga akikoh? Oh, dhâghing sanèka. Mon kurban ta' kèngèng èkasadhâka massa'an sadhâjâ. Ngartè? Harus bâdâ sè matta, yâ. Harus bâdâ sè matta. Lamon akèka, ta' aponapa bhunten sanajjhân èkasadhâka massa'an sadhâjâ. Nèka kuncina, yâ. Samangkèn abâli ka orèng akurban. Kadhi ponapa manabi bâdâ orèng Napa nyamana andi' ana' ghi' ta' èkorbhânin, matè. Ta' èkèkaèn, matè. Èngghi sunnat kèkaèn, iyâ. Manabi la ampon èserropaèn erroh, iyâ. Sunnat èkèkaèn. Bahkan sunnat ènyamaèn, iyâ. Mon ghi' ta' ètemmo lakè' binè'en, berri' kalabân nyama sè akor ka lakè' binè'. Kadhi pasèra upamana arè kènan Tolha, bisa lakè', bisa binè'. Nor, lakè', binè'. Mangkèn mon kurban. Mon akurbânna orèng pon sèdhâ, kèngèng pon abhunten. Orèng sèdhâ èkurbanana. Nya'-bânnya'an ulama adhâbuwâghi ta' kèngèng. Ngartè? Dhâddhi mon bâdâ orèng akurbana, pas aniyat ngorbanana pasèra, eppa', eppa'na ampon sèdhâ. Nèka ca'èpon napa? Bâdâ sè adhâbuwâghi, bânnya'-bânnya'an adhâbuwâghi ta' kèngèng. Pon. Tapè bâdâ ulama sè adhâbuwâghi napa? Kèngèng. Anapa ma' kèngèng? Karana panèka, "Li'annal udhiyah nau'un minas shadaqat." Dhâddhi, neng è kètab Turmusi bân neng è kètab napa nyamana sè laèn ghâpanèka adhâbuwâghi kèngèng. Anapa ma' kèngèng? Lah nèka noro' sè kèngèng sampèyan. Mon ngorbanana pasèra, rèng seppo, maka ghâpanèka napa? Noro' sè ngèngèngaghi rèng seppo sè ampon sèdhâ upamana, yâ. Noro' ulama sè adhâbuwâghi kèngèng, ta' anapa bhunten. Sampèyan panèka, mon kèng ghun èlakona dhibi', maka ghâpanèka ta' ponapa bhunten, ngèrèng, sanajjân ngèrèng kaul dhaif. Ta' anapa bhunten, mon kèng dhemmi abâ' dhibi' ghâpanèka ta' anapa. Kaulâ noro' kaul dhaif panèka, ngorban eppa', embu', ta' anapa bhunten. Bahkan mon samangkèn, justru orèng mon ta' èbâghi pan hèjân cerrè', burung pas èsadhâka. Ngghi. Dhâddhi, noro' sè ngollèyaghi, oh, nèka bâdâ sè ngollèyaghi nèka, ta' anapa bhunten. Napa polè? Sè parlo èbahas polè. Ta' kèngèng ngallè. Menurut kaul sè mu'tamad, ta' kèngèng ngallè dhâghingnga kurban dâ' ka tempat laèn. Sè èmaksod, ta' ollè ngallè dhâghingnga kurban dâri tempat panyambellian, bânnè dâri tempatta romana orèng sè akurban. Dhâddhi, mon dâri Nyabakan Bârâ', dâri Al-Itqan, engko' akurbana. Mellè sapè, sapèna èaterraghi ka ghâpora. Robelli neng è ghâpor. Ta' anapa bhunten. Ollè. Sè ta' ollè, lamon kurban engko' èbelli neng è Al-Itqan dhibi' neng è Nyabakan Bârâ', maka dhâghingnga harus èdu'um neng è Nyabakan Bârâ'. Nèka kaul sè mu'tamad. Tapè nyamana èlmo fikih, nèka pagghun bâdâ ulama sè ngollèyaghi. Tor kadhâng orèng ghâpanèka nyambelli kurban, ghuruna terro èpamèlowa. Ghuruna bâdâ neng è dhisa laèn, karana dhisana kurban panèka padâ bân dhisana zakat. Maka ulama panèka jhughân bâdâ sè ngollèyaghi. Dhâddhi ketika sampèyan aparènga ka ghuruna bân samacemma, ghi noro' sè ngollèyaghi. Apa nèki? Tamaso' jhughân orèng èberri'in kurban. Anèka jadi keputusan neng è Ahkamul Fuqaha. Pon jadi keputusan. Orèng èberri'in kurban, statusnya nèka sebagai bâkkèl, ngartè? Dhâddhi kèyaè, ustad, èberri'in kurban dhi' orèng, maksodda orèng nèka makon abâkkèlan kaangghuy èbelliyaghi bân kaangghuy èdu'ummaghi napana? Dhâghingnga. Karana ghâpanèka, mon jhât ca'èpon sè andi' nèka du'um sakilowan. Èngghi ampon sakilowan, tegghâsè kèyaèna ngala' sakilowan, iyâ. Kecuali kènganan mènta. Du'um sakilowan pas mènta upamana. "Kaulâ mènta 2 kilo, Kè." "Èngghi ta' napa sampèyan, Kè, ngala' 2 kilo." Otabâ, "Tèngghâl pas anu rèken, pokok la nèka du'um dhâggi' sampèyan ngala' kokotta polè ta' napa." Ta' napa, bhunten. Karana ta' èsarattaghi tong-sèttong nèka kodhu padâ dhi' sè berri', iyâ, ha? Orèng sè akurban ta' èsarattaghi tong-sèttongnga orèng nèka kodhu padâ berri'na. Iyâ, ha? Ta' èsarattaghi. Penting polè èterrangngaghi, napa? Masalah juwâl, yâ, ajhuwâl kolè'en kurban. È tab-kètab èterrangngaghi, ta' kèngèng ajhuwâl kolè'en kurban, bân ta' kèngèng jhughân kolè'en kurban ghâpanèka èdhâddhiyâghi opa, ongkos dâ' ka orèng sè nyambelli otabâ sè ngolè. Ngartè? Sè èmaksod, Ta' ollè èjhuwâl dhi' orèng sè apa? Dhi' orèng sè akurban. Dhâddhi nèka kodhu kasadhâka kèyanan. Kodhu kasadhâka. Kodhu kasadhâka. Bâgi kèyanan, ghi. Nèka, opamana anggep la kurban wajib èngghi, ha? Kurban wajib ghâllu. Kurban wajib, kurban sunnat, èkanan kolè jhâ' wal-juwal, èkanan. Kan ghun sè èbahas ollè ngakan dhibi' ghellâ', iyâ kan? Nèka. Dhâddhi bâgi. Lamon dhâri orèng sè narèma, nèka èkahèlapèn polè bân olama. Sè narèma. Dhâddhi, du'um, èdu'um, dhâghingnga, kolè'na èdu'um. Pas bân sè narèma, èjhuwâl. Mon sè narèma nèka teppa' ka rèng fakir, orèng fakir, ta' napa bhunten, la kenccengnga. Èjhuwâl nyamana tamlik èngghi. Ngahakèn ta' napa bhunten. Èjhuwâl, ta' masalah. Bân sè narèma, bânnè sè akurban, tapè sè èberri'in du'uman, ta' napa bhunten ollè. Samangkèn mon orèng soghi, mon orèng soghi, maka mon orèng soghi è dhâlem kurban ghâpanèka, èhokomèn bânnè tamlik coma. Bânnè tamlik, tapè ibahatul akli rèkanan ghi. Artèna mon èberri'in ka sè soro kakan malolo, bânnè tamlik, bânnè ngandhi' kalabân napa nyamana? Kamotlakan sè sampè' ollè èjhuwâl bân samacemma. Ngartè? Ghâllu, nèka. Dhâddhi bhidhâ ca'èpon, mon antarana orèng mèskèn bân orèng soghi. Pon, bân orèng soghi. Mon orèng mèskèn, narèma ollè èjhuwâl. Pasèra sè anyama mèskèn bân pasèra sè anyama soghi? Ah, nèka penting kodhu tao, kèya. Pasèra sè èhokomèn soghi nèng bab kurban? Bâdâ olama adhâbuwâghi, orèng sè èkoca' soghi nèng kurban, sè èkoca' soghi nèng bab zakat, ya. Orèng sè ampon ta' èollèyaghi narèma zakat, ta' èollèyaghi jhughân, dhâggi' mon ri'-berri' nèng kurban pasanan èjhuwâl, karana anyama soghi. Bâdâ sè ngokomèn, sè anyama soghi nèng bab kurban èngghi panèka orèng sè kellar akurban kèya. Berarti mon ta' kellar akurban nèka èhokomèn mèskèn otabâ fakir, sehingga sanajjân èberri' kolè'en, nèka pagghun napa? Ollè èjhuwâl. Nèka menurut kaul sè mu'tamad. Tapè menurut kaul dhaif, bahkan ihtara jam'un. Ihtara jam'un, sakalompo' olama. È kitab Tuhfah èterrangaghi. Wa'timadu jam'in, napa, menurut sakalompo' olama, sanajjân rèng soghi sakalè, ollè. Ketika èberri' kolè'en upamana, ollè. Kolè'en napa, na? Ajhuwâl. Ghi' bâdâ sè ngollèyaghi. Tapè panèka kaul dhaif. Tapè upamana bâdâ kaul noro' kaul dhaif, apa salana? Monten sampèyan kodhu noro' kaul sè mu'tamad, masa adâ' iyâ? Nèka. Ghellâ' sè ta' ollè, kolè' èbâghi ka sèttong orèng kaghâbây ongkos, mon èakat ongkos. Èakat ongkos. Kolè'aghi, ghi, belliyaghi dhâggi' sampèyan bân kolè èongkosa kolè'en nèka. Karana sampèyan rèng alako mon saarè nèka kan osa ongkos. Nèka sè ta' essa. Mon kèng polana alako, jhâ' tadâ' anu apa, bân orèng sè andi' langsung èberri'in. Dhâghing èberri'in karana cè' lessona molaè ghellâ' nolongè alako, ètambâi èberri'in kolè'en polè. Maka hokomma kèngèng. Sèttongnga polana acar-carè kènan. Bo, cè' lessona nèka mon alako ka orèng nèka saarè nèka upamana 100.000, 150. Nèka nèser ghâpanèka. Maka ètambâi salaèn dhâghingnga, èberri'in kokoddhâ polè. Tapè bânnè ongkos, bânnè akat ongkosan. Èngghi ta' napa bhunten, tekka èberri' du'ân ta' napa. Ngartè, ya? Bâdâ polè ghiyanan sè parlo èbahas? Ah, mon anadhâr, sapèra bân engko' è anu, èngghi ampon. Ghâpanèka. Lamon ghâpanèka napa nyamana matè è sabellunna napa nyamana dâpa' dâ' ka bâkto, maka ghâpanèka ta' bân-bânnè kaènthèngan dâri napa? Maka ta' wajib aghântè. Aghântèn. Contona embi' arèya nadhâr sanèka rèkènan. Sè maksod nadhâr, engko' anadhâr embi' rèya bân engko' èkakurbana. Ghi' ta' maso' bâktona kurban, matè. Ya, adâ'. Jhâreng embi' nèka, ya, anu arèkènan. Ampon. Tapè mon ampon maso' bâkto kurban, ngartè, ya? Manabi la ampon maso' bâkto kurban, pas ta' èbelli. Dhâddhi tellasan ghellâ' ta' èbelli, èbelli lagghuna. Matè dhâggi', wajib aghântè'èn. Arapa? Karena berarti saamponna ngolor bâkto, orèng nèka ahokom ènthèng. Bâktona nyambelli kurban nèka lakar pa' arè, ngartè? Tellasan, tangghâl 11, tangghâl 12, tangghâl 13. Nèka ollè. Ka'emma sè palèng utama? Sè palèng utama nèng tangghâl 10 sè palèng utama. Karena tadâ' jaminan nyabâna kurban bân nyabâna sè akurban dâpa' ka sè dumalem. Ngartè? Kan ghun ollè. Orèng asolat dhuhur, begitu adzan dhuhur, ollè asolat. Ollè. Kol 12, ollè asolat dhuhur. Satengnga sèttong, ollè asolat dhuhur. Pokol 1, ollè asolat. Kol 2 sampè' satengnga 3, sampè' kol 3 korang saparapat, maso' asar, buru ta' ollè asolat dhuhur. Ollè. Ètanyaè, ka'emma utama èlakonè para' asar ghâpanèka? Bân èlakonè ghi' buru adzan? Hah? Ka'emma utama? Nah, utamana èawwalaghi karena tadâ' jaminan nyabâ bhâkal dâpa' dâ' bâkto sè samarè. Sapanèka jhughân masalah kurban. Mon masalah kèngèng, kèngèng, ta' anapa bhunten, kèngèng. Kèngèng. Tapè ketika keutamaan, ka'emma utama, iyâ utama'aghi, jhungadhâ'aghi. Ketika tadâ' odzur. Bâdâ polè? Cokop? Cokop la. Arè masalah-masalah penting sè hubungan bân kurban, yâ. Ah, nèka berarti padâ bân hokom sè ghellâ', padâ bân napa nyamana? Karena sè èmaksod orèng pakèran neng è dhisa panèka. Sè èmaksod orèng pakèran dhisa panèka. Dhâddhi mon aberri' kartu ka orèng laèn, maka berarti padâ bân nakluz zakah. Padâ bân kurbanna ghâpanèka èaterraghi, walaupun orèngnga èsoro ngonè. Sabâb orèngnga walaupun entar ka ka'anto, pagghun ta' ahokom rèng pakèran dhisa ka'anto. Nèka. Kecuali kèng noro' pagghun sè ngollèyaghi ngallè kurban nèka lakar ghi' kahèlapen. Sè mu'tamad ta', tapè ketika orèng noro' sè ngollèyaghi karana ghuruna tor kadhâng terro èpamèlowa, yâ, ha? Iyâ kan? Maka ta' ponapa. Bân alhamdulillah, sè èterrangngaghi engko' rè bâdâ dalil kabbhi neng è agenda rèya. Neng agenda rèya bâdâ dalil kabbhi. Sehingga jhâ' sakèng abhuto'aghi dalil dâri kitab napa? Bân ko' èterrangngaghi dinna' kètabbhâ bân sohèpa-sohèpana. Arapa ma' ta' èbâca? Karana bahasana tako' ghun lanjhâng, lanjhâng, lanjhâng. Apa polè rè bânnè bahsul masail. Sè pentèng la èterrangngaghi bân engko', bân bisa ètarè dhibi' bân bâ'na neng è kitab-kitab ulama salaf. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Dhâr manfaat dâ' ka sadhâjâna santrè, lakè'an bân binè'an, bhulâ tangghâ sè ngèdingngaghi bahasan ghâpanèka. Bân dâ' ka sè laèn, manfaat neng è dhunnya bân neng è akhèrat. Upamana lakar sala nyata, dhin kaulâ sala nyata keterangan. Oh, ternyata keteranganna sampèyan sala, adâ' kahèlapan, dhu. Ghi' beccè'aghi. Karena sadhâjâna orèng nèka ta' lopot dâri kakalèrowan, iyâ. Ketika nyata sala, sè engko' nerrangngaghi nèka bâdâ kahèlapan. Ternyata ulama adhâbu nèka, "Bhunten, ittafaqu ala adami jawazihi," upamana, iyâ, ha. Enten lakar sepakat nèka ta' ollè kabbhi ngallè, upamana, iyâ. Enten nèka ittafaqu ala adami jawazi bai'i jildiha, upamana, iyâ. Bân ko' èterrangngaghi bâdâ duwâ' pendapat sapanèka, sapanèka, mon sapanèka. Ternyata ittafaqu sampèyan sè nemmo. Ghi' obâ mon ta' ittafaqu. Tapè kaulâ andi' dalil dâ' ka'anto. Jhâ' napa? Jhâ' bâdâ kahèlapan. Pon la èterrangngaghi kamma hokom sè mu'tamad, kamma sè ta' mu'tamad. Seseorang panèka ollè noro' hokom sè ta' mu'tamad untuk abâ'na dhibi'. Syaikhona Ki Habibullah adhâbu è dâlem Nadham Ba'dal Mubhamat, "Ammad dha'ifu fa yajuzul amalu li nafsihi, la ghairihi la taghfulu." Ngghi. "Ammad dha'ifu fa yajuzul amalu li nafsihi, la ghairihi la taghfulu." Mon ifta' rèkennan. Ghâpanèka, karena mon afatwa berarti orèng atanya hokom sè mu'tamad, maka ta' ollè jawab dâri hokom dhaif. La, paham ya? Wallahu ta'ala a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarraqana min ba'dihi ma'suma. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma ij'alna minal 'amilin bima 'allamtana ya rabbal alamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.